May buntag. Adi ako swan song uyuan. Kaya na ko'y himong project. Waling nga ba? Kari o. Yan. This one. Atong lihaan. Look at that. See. Atong lihaan gamit ka rin. Update lang ko. Mahuman pohon. See ya. Kuti kayu kuanon, kuti kayu lihaan, tanawang grano. Look at that. So, ining makuha ni iluan na to ang abog. Barnisa na sad. Close na to rin.
So atong hiwaan ning kuan, atong sudlag varnish. So, yan na. So, itong varnish na.